Murikito Vincent Monda kurwase county ya Nyamira na roboti rukubwatekana chisemi tukurana ase county ya Kisii ni gobono kubwatekana no kwimurungania kwa baibuli igoro yukubagwa wechibesa chibose wechibesa chia NGCDF ensemo ya barai abaibuli na boigo aborokiwa mebonge abo basi nigo litukuria lero baesokia na gusaga na chia bisi chekiganche ikyo imenya mache kogane machibu igoro asiki aborokiwa bakorwa chia mate chokonyora wense batari konyora chibesa hicho chiko bakonya kwegendera se chisemi chabo nigo bono baya yabise matuko atato koba amachibu onyataribo nigo barachi kwemokeya egetambukiro hase amabokabo igondo no moichano ng'abana mbachite pake singo somi Nairobi abana zaidi ya 20 kurubasi bakange list elimbwatega na zaidi 30 batairiji basariga bakangorokia buna efisi ya bere igoro asiki university batakehire gosegwa bande bawanza matatu itwanyorere bisatai bulikira mangana boss people isko office bondo wajire kubolere nga abantu baitakara bagoja ngo kubashurikira twanyorere nditai egende kigego kolekana ekerutu gwethinga abantu bali babwatire bakonji check nga kichiche konigwa asiki hotel esa abantu batatakiri na abana baitoga bara list rili tambe batari konyora chibesa igo twabatebiri ngo badore list eliyos twalitikira obisiga igo twabaire mpaka Jumatatu banyare ko bagatotebinga abana aba inkibataire iri chibesa na baru bakora matemu weekend na intuko twara chibasari cyanda seme kone mebiji kone wasiji ebioski asejibaime abana baito balisi ko batari wakana chifisi ikire kiagere twajirega na ebia bali batenereze CDF basaries ya Nyamache on report uikire wikemo ngorora bale ngabana babo basi babwata abantu bako barwandira twakira Nyamache kubwati chicheki chi abana ba applied e basari batanyorede ekirire kiabere kanena se every corner of around ugurira basari ni right ono ndweze school or college or university go se uri ya maere office yeto ya CD ato ikiro office bakarese nimechaza pasa since 2022 till now ya last time sijapata. So nimekuwa nikikuja huku mara kwa mara naambiwa hii iko na stamp naweka ama iko imesainiwa na chief tu kama hiyo some petty excuses. So na saa hii niko na fee balance ya 85,000 kama last month tumekuwa na mtihani kule university na Sinde Mulira sikufanya mtihani juu na hiyo fee balance. So iliti form ya school rende binanyole cheki tinyore kicheki kinatira boire tindikoranga nkonyora ndo bukona mwana agosoma Kisii Institute bono igata keire 67 echintabwa tinchira ndanyore mukonyi